Центральное отопление былырыын февраль, иллэрээ сыл, иллэрээ сыл февраль ыйга холбоммуппут. Онтон ол иннэ тугунан аҕыс сыл маһынан отололорбут. Котел этэ. Онтон, онтон быйыл булаабы сентябрь ыйтан ыла газка киирдибит. Урут алта чааска хатыырда туран уот оттор этибит буолла. Киэһэ буола олох хойутаан оттоһатаан. Инньэ гынан быдан сынньалаҥ үчүгэй бөҕө. Газ киирэрэ диэн оттон кэтэспиппит тараатта уонна туох буоллаа дии, отон сайдыы буоллаҕа дии. Плиткам газ, аны благоустройствобытын то тупсаран киирэн барабыт. Барыта тон хайдыы туоҕунан барар буоллахпыт уонна сынньалаҥ бөҕө буолуо дии буоллаҕа дии. Аны уот наһаа элбэхтик кыдьык барааччы буолла, күһүн саас ордук. Онно плиткалаах это газка медиһылаах чэйдээх буоллаҕын буоллаҕа дии. Бары даҕаны өөр-дөр кыдьык кэтэстибит. Бу газ кэлбитэ сүрдээх үчүгэй. Оҕолорум дьиэлэрэ сылааһа үчүгэйэ бэрт. Уонна оттон биллэн турар бу мантан инньэ бөһүөлэк дьоно бука бары даҕаны сылаас дьиэҕэ олорорбут буоллар маннык гаастаах дьиэҕэ олорорбут буоллар диэн баҕа санаалаахпын.